sambil menyeberangi sepi. Kupanggili namamu, wanitaku. Apakah kau tak mendengarku? Malam yang berkeluh kesah memeluk jiwaku yang payah, yang resah karena memberontak terhadap rumah, memberontak terhadap adat yang latah, dan akhirnya tergoda cakrawala. Sia-sia ku cari pancaran sinar matamu, ingin ku ingat lagi bau tubuhmu yang kini sudah kulupa. Sia-sia, tak ada yang bisa ku jangkau, sempurnalah kesepianku. Angin pemberontakan menyerang langit dan bumi, dan 12 ekor serigala muncul dari masa silam, merobek-robek hatiku yang celaka. Berulang kali kupanggil namamu, di manakah engkau wanitaku? Apakah engkau juga menjadi masa silamku? Kupanggili namamu, kupanggili namamu, karena engkau rumah di lembah. Dan Tuhan, Tuhan adalah seniman tak terduga, yang selalu sebagai sedia kala hanya mempedulikan hal-hal yang besar saja. Seribu jari dari masa silam menuding kepadaku. Tidak, aku tidak bisa kembali. Sambil terus memanggil namamu, amarah pemberontakanku yang suci bangkit dengan perkasa malam ini dan menghamburkan diri ke cakrawala yang sebagai gadis telanjang memukakan diri padaku penuh dan perawan. Keheningan sesudah itu sebagai telaga besar yang beku, dan aku pun beku di tepinya. Wajahku, lihatlah wajahku terkaca di keheningan, berdarah dan luka-luka dicakar masa silamku.